Owain, chi'n sôn am Gymru, sôn am Tranmere. Chi ar frig adran un, chi'n chwarae'n gyson, ni'n mynd i wylio llawer o goliau. Mae pethau mynd yn dda iawn i chi ar lefel clwb. Ynddi, da ni wedi cael dechrau da iawn efo Tranmere. Da ni ar dop y gyngrair. Dim ond wedi ildio 6 gol a mae gen i 6 clean sheet ar hyn o bryd. Wedyn mae pethau'n mynd yn o lew o ran safon clwb. O ran Cymru, nôl yn y garfan eto, ond dal nysu am y cap cyntaf yna i rwy'n fel chi o'r ardal, chi'n dod am yna chi wedi sôn wrth ei sawl tro. Fydd yn golygu'r byd i chi bydde o ran lefel proffesiynol i chwarae i Gymru. Wrth gwrs, wel mae gen i bob cap hyd yma, heblaw yr un mawr fel petai. Y cap llawn, wedyn dwi'n mond yn gobeithio bydd hwnnw'n dod cyn bo hir. Dwi'n gwybod union y teimlad ydy o i rwy'n o le dwi'n dod o i wylio Cymru, i gefnogi Cymru, a hefyd i fod yn rhan o'r peth hefyd. Pan o'n i'n fychan, pan o'n i'r ysgol o'n i'n arfer cael yn rhoi darfus a dod lawr i'r de efo dad am 4 awr, 5 awr a hanner, be bynnag, i watcha gêm pêl-droed. Dim quite just gêm pêl-droed ydy, ond chydig bach mwy na just yn un i. Da ni'n falch iawn o lle da ni'n dod o, ac mae'n fraint i mi gael bod yma. O ran, mae yna 3 o'ch chi'n mynd am yr un safle, Jason Brown a Lewis Price. Da chi'n cyd-dynnu sut mae pethau rhwng chi? Chos da chi'n gyd nysu i gael y Cris. Yndi, wel, mae yna 3 o'n i'n y garfan. Mae yna Grys, mae yna 1 o'n ni. Pw bynnag fydd o. Bydd y 2 arall yn cefnogi pw bynnag. Bydd yn chwarae di Gwener, ond wrth gwrs dwi wedi dod yma yn llygadur y spot yna. Wedyn dwi'n mond yn gobeithio na byddai'n chwarae di Gwener. Os dim, wel, na fo, mi fyddai yna'n cefnogi pawb a pw bynnag bydd yn chwarae a gobeithio bydd Cymru'n curo. O ran y 2 gêm diwetha, dal i edrych am fuddugoliaeth, perfformiad da neb yn gweld Belg, neb wedi rhaid gweld be fysa'n digwydd yn Serbia. Sut ydych chi wedi gweld y garfan yn ymateb? Diolch fel clwb, lle chi'n ôl fewn yn ymarfer, a lle diwrnod wedyn, 2 diwrnod wedyn cael allan o'ch system, a wedi bod mis ar hynny. Sut mae pawb yn ymdopi? Yndi, mae'n amser reit hir. Achos yn international mae gêm yn dieddol bod yn chydig bach hirach. Lle efo clwb rwch chi newid pethau o fewn chydig o ddwrnodiau. Ond gan lwcus dim ond mis neu beth bynnag ydi o di bod wedyn, diolch yn rhy rwg. Mae'r cyfle gyda ni wan, dy Gwener i roi pethau yn iawn yn ôl, ac mae'n bwysig bod ni'n perfformio ac yn chwarae mewn gilydd eto. A John Help, gêm yn erbyn brodyr Celtaidd o petai, gêm ddarbu achos o'n yn agos. A chi'n nabod i chwaraewyr nhw a natur i chwarae nhw'n lle fo chi'n mynd i'r rhywbeth fel Serbia, Croatia, falle bod yr anisgwyl yn eich disgwyl chi fyna. Ydy o'n help ma yn erbyn o Alban ma'r gêm? Yndi, mae'n siŵr bod o. Mae'n siŵr bod rhan fwy o'r hogiau yn bod yr hogiau fyddwn ni'n chwarae yn ei herbyn dy Gwener. Mae'n gwybod lot fawr amdano nhw wedyn. Mae hynny'n rhywbeth illa sydd yn mynd i fod fydd i ni fel Cymru. Ond y peth pwysica di bod ni'n chwarae fo'n gilydd a bod ni'n perfformio a bod ni'n rhoi perfformiad i'r cefnogwyr sy'n dod i'n cefnogi ni. Gret, diolch yn fawr. Diolch yn fawr.